Allah menceliak puyuh, burung puyuh. Nang kambo tanyuan, gadang badan no atau ketek? Panjang ikut no atau singkik? 3 jari no atau empek? Ragu jawab. 3 no. Tu mangko puyuh tu kalau no kabatalu no ndak barani membuat sarang di batang kayu do. Kalau enggok di batang kayu tu mencakam. Tabang menumpu. Baja no ka mencakam, jari no 3 no, 3 se ke muka tu. Ana mencakam tu ada di lekang cik tu. Celiak lah, buruang balam kai. Atung konyo dalam samak saya membuat sarang. Kini bertanya, lomba jelek. Ba mangko badan puyuh tu ketek, jari no 3, ikut no singkik. Ndak bisa tabang tinggi-tinggi. Membuat sarang dalam samak, asabok no kira. Ndak tahu je dah. Lah selama aku duit nak donan tahu. Tapi sekali gua ibu tarang lo di rumah tadi. Puyuh tu bu, kau mau bisa menangis awak. Kau manusia meniru mereka menangis awak. Puyuh aku bini no ndak tahu juntung no bu. Bab itu Ustaz, lah sudah no batalu biar 3, biar 7 no pai saja. Tak tentu di no talu aku kedingin. Talu aku harus diarami supaya jadi anak, ndak tentu di no pai saja. Alaman ko sunya no puyuh jantan ko di pematang sawah. Kamala bini dan nari paujan talu ka diarami no pai. Karena no bertanggung jawab, talu itu hasil kerjasama mereka berdua, maka dia erami telur itu. Puyuh jantan ko na maram. Sambil maram tu nyo imbau je bininya. Ibu mendengar pak puyuh membau bini ko. Siang malam tu dan bini ko hendak pulang sampai talu mana teh. Lah pandai anak ko tagak bertanya, "Pa, awak cari burung balam ado mama apa? Awak mama awak pa?" Anda ibu dengar tu anak puyuh tu. Ndak bersuruh je biar no. Sabar selana amang hilang nak tentu rimbo mati nak tentu kubur kama kapa cari nak. Sabar saya nak apa kalai. Itulah kalau padusi ndak beres. Model itu. Jangan ditiru ndak? Mati pajak tu kau. Akan main dua puyuh tu Ustaz. Tu itulah. Mencari laki lo je le yo gata nak ada pihak kata. Lah do lakinya laki lihat. Lah batalu lo jo laki baru tu nya tabang lah. Laki dah baru kalau marah minta lu. Baiko balaki lo je le lah banyak lo talu tu nya pai lah. Jadi haji ko ado baladang-ladang. Siang para basuo dia haji puyuh betino tu dah biasa lah. Nyo gilo balaki panjang lah. Itu sebabnya. Jadi jangan ditiru berumah tanggo serupa puyuh. Tani ayo anak awak. Kalau untuk apa-apa ko, untuk ambo, untuk beliau, untuk saudara ambo ko, jangan ditiru apa ayam. Ya. Ada laki-laki ko na bentuk apa ayam menggarisih panjang lah. Nampak ayam betino tu ndak nampak ayam betino dah asal nampak cir. Atu dapat jaguang nyimbannya. Kakak. Ni muka suitnya ada. Nyumpannya jaguang. Tapi ayam jantan ko yo gagah bu. Bulu rambainya nan dirusuk tu panjang. Susu runciang. Ranggah tinggi merah tu kuku balengge. Atau padayo yang betinonya. Abagi hanse badan ndak melapor ke pak kuah dak. Mencalik calon laki ko gagah. Lihat. Ada acok bertamu jaya menjantan ko tu keluar talu lah.
Lai sayangnya kawak, lai melaki awak maram. Sabalun ayam batino maram tu bulunya bakilek. Amo alunado, badan barisi, bahenol kicik orang wak. Tapi kalau lah mulai baram, badan kurui, amo banyak, bulu tangga, baun bertukar. Tak ketuju dia jantan. No tak datang-datang. Ada ayam jantan nampak ribu mantan jaguang kawini no sedang maram dalam sangka. Tak ada. Dia tak pulang-pulang. Amo jua ayam batino ko lay sabar. Iya ramino talu ko sadon. Ibalik-balik no jo muncul no. Supaya talu ko jan dingin sabalah. Itan no buang ayen no. Tu mengko ayam maram tu turun sekali-sekali sekarang tinju ko buang ayen. Itan no supaya talu jan dingin. Lama nate dari talu tiba di luar. Kalau nampak alang kemenangko ayah dia tahu no anak cur menyuruh anak kau lantamak. Tu yang betino sele tu. Dan jantan sakon dak ada nakik-nakik. Sampailah tumbuh bulu. Ya kan? Aba soboklah suaminya kau di belakang simpang tembok. Ya. Dah. Alamona udah ndak pulang dah. Anak udah lama natih kasanya 20 anak udah gagah-gagah serupa udah sadonya. Ambo ndak pendandam dah. Pulanglah udah balik. Kita carian anak ko berdua salapik sakatiduran awak balik sabanta sakalang ulu. Samo kita kakehan anak ko berdua yo dah. Karanca usul bininya tu dah dogenyo mengadu ke pengadilan no. Ya. Hanya baik sepantun rabak posisi dia yang nyantan ko. Janta lado juo, lado digoreng di kuali, janta manjo juo, den lah babini cik lai. Kurang aja ayam jantan ko. Biar aja ayam jantan di baso, ayam jantan di tinggi sama se perangai. Asa bini nyola maram, nyo hilang. Ya kan? Itulah kaum muslimin tarati ayam. Nah, lapar buah tu. 2 kan? Nah. Kini bertanya mbok ibu-ibu sekali lain. Kan? Tiuk rumah makan kini kalah banyak gulai tiak lado jauh. Asalnya di mana dulu tu? Di Kota Gadang, ya tu. Gulai tiak Kota Gadang namanya dulu ya. Kini sampai ke Padang lah pandai orang buat. Sama juga kerupuk sanjai. Orang Cina lah buat kerupuk sanjai. Sepanjang jalan ke Jakarta, di mana ada orang buat kerupuk sanjai. Dulu you kerupuk sanjai, orang sanjai yang membuat. Kini tak lah. Ya kan? Pertanyaan ambo ke ibu, ndak lo bare, ba mangkoi tiak ko digulai jauh. Asabok no. Indak je tahu dah. Pada payah na ibu berfikir dia den semenarangan. Itiak kau kan banyak bini. Di mana tahu Ustaz? Ambo ko bala itiak masuk ketek. Jadi kalau ada itiak batino gak 5 balai ku, tu nan jantan paling banyak 2. Paling banyak 2. Kalau didengar bunyinya, suaranya, mana kareh suara itiak jantan itiak tino? Kareh nama tino kan? Dan jantan kau rasa nak ke mana lok, dah itu saya bunyinya. Tapi tagih 2 balai bininya. Itiak batino kau eboh kandang dia, lebih-lebih kalau watalu eboh. Sampai wah, itu ujungnya tu beko lah sudah bini ko batalu batanyo itiak jantan. Lah sudah batalu dia. Alah bang. Aramilah talu lah boleh jadi anak. Rupo itiak batino ko bu pahlawan kalaki sadonya. Jangan ditiru tu ndak. Malawan saya kalaki sadonya. Katanya. Siapa dia tu ikut dia majan talu. Ada nyong suruh maram. Wah lah maram je. Ganti-ganti ya aja. Cuitu itiak batino ko sadonya. Itiak jantan ko tu ndak muah lo maram lo. Talu banyaknya itu ikunya.
Anta di mana pe akannya nyo sarayong ka induk ayam marami talua kok. Induk ayam kok barako lah dapat fee nak lo tahu mbak. Aba terima lo marami talu itiak. Ya. Lain mana teh 3 pakan? Endak 5 pakan mangko mana teh talu itiak kau tabak. Lah keluar dari talu lamo induk ayam kau temanuang. Bang kau temanuang lagi. Anak belain jo awak. Atibo kawan no dari Muaro Panes Solo. Wah temanuang kak je. Dewa cotok wak runciang dia picak. Orang Muaro Panes kan dia itu injil. Dicubo majana ko mangakeh tapi nyo baranang masuk air. Lah tipih kuku mabalik dia teh pematang. Lah modong cotok mencari makan. Nana indak sekampuang Jawa. Anak kaya awak kadari. Itu ayam baranak itu. Jadi salah kaprah ayam ko marami talu itu. Lamo-lamo anak itiak tu gadang dari kecil ga gadang. Nan induk itiak jo biaya itiak cako jo paknya gaik. Karena anak kau ndak dipelihara saja dari talu ndak berketahuan no jo awak. Kadang-kadang awak lah gaik tu karemeti bagai asam murek. Kan perlu dibimbing tu. Anak ndak amu membimbing ndak tentu di orang gaik no tu ndak melihara no dulu. Supaya jangan mati percuma saya atu mengkuti gula hijau tu. Tu sabak no. Kena tu mati sana lah Adi dah biar orang capek. Ada gula hijau. Aku ingin lawak laki-laki ko di gula hijau anak sio-sio anak. Nang kaditiru berumah tanggo ko ba buruang balam. Balam ibu lagi perhatian. Paruhnya kau merah mah. Tidak pakai lipstick itu dah. Rancak paruh itu. Balawa itu. Untuk ukuran balam rancak. Kemudian bulu kudunya rintik. Panjang. Ya kan? Bulu ikuannya sembai ke belakang. Kalau nyoba jalan rancak goyang. Nyo kan ada jalan kadang-kadang tu tidak tabang saja. Apa mengko balam tu rancak. Saboknya suami isteri sayo sakato. Kebetulan taluano dua no. Kalau maram balam jantan tu malam betino tu siko, dan jantan enggak siko bu. Nyonien bininya tu maram. Sebab ikonyo tersasak buang air gitu. Atau ingin mandi lah ngek badan atau mencari makan. Dek suaminya di belakangnya tak perlu bersorak-sorak. Dan tersasak pipis. Berbisiak senyanya. Alah, apa ilah cik suaminya? Hanya gantian. Nombor tino tadi pai pipis, mengirai bulu, makan. Lalapelo rangkik-rangkik no ko, ano lenggok siko. Suami ko maram 10 hari. Iya kan? Abe ko hari nang kasawale suaminya kalau ada masalah dia udah kata cik. Hanya ganti lah dari bininya balik. Sehari sudah tu talu menateh. Lah menateh talu baganti-ganti no maja makan. Dak langsung padi lagi ana do balatuang. Nam putih-putih tu talu langau tu enggoknya dibangkai. Manateh jadi balatuang. Itu nan diambil dek balam tu kalau nak dah. Suok no anak no. Lagak gadangnya beko baru nang kareh padi. Sama je wak. Ibu ada magi kelio jari anak bayi. Nah, ada. Yang suansu dulu. Ya kan? Abai ko berganti-ganti nyomaja tabang. Kalau nampak di ibu balam di kampung-kampung kan banyak tu. Nyoba lurui sekate tu. Coroket katanya. Atunya tajun lo kawah. Tu nyomaja anaknya tabang. Atau mengku anak balam tu rancak. Kenapa? Karena papa dan mamanya tidak pernah bertingkah.
tidak pernah berkhianat ke rumah tangga mereka. Mereka selalu membina dengan baik. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.